Tikwane nomvera mu program ine ya abambo mpingo pompano pa radio nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Lero mu program ine muli ndine Eric Norman Nkwaira pamene ndakutengera ndithu ku Nambuma Parish Christ the King. Ndi mu program ine ndabwera nawo ndithu abambo osiyanasiyana a bungwe lija la CMA pa parish imene. Ndi mwina choyamba tambe ndikudziwa anthu amene ndili nawo mu program ine. Mwina kuyamba tidziwe tambe ndiuko. Ine ndine Flavius Kafafa amene ndine chair wa bungwe lija la abambo pa parish level ya Nambuma Parish. Ine ndine Simeon Bonongwe ukuno ku Nambuma member. Ine ndi Victor Biasoni amene ndikuchokeraso kuno ku Nambuma komanso ndili mbungwe la Divine Mercy ngati chair wa Dinale do wa Dinale. Yohane Luciano joyesa kuno ku Nambuma Parish ndine membala. Emmanuel Misewa ndikuchokera ku pakati wa St Joseph. Ine ndine Frankie Fanta membala wa CMA. Chabwino amene ndamene ndili nawo ndithu mu program ine ya abambo mu mpingo. Tikamakamba za abambo mu mpingo timafuna tiziona kuti kodi abambo maparish osiyanasiyana ka mu miphakati ndi kwina kotero akugwira ntchito ziti ndi ziti. Ndi mwina choyamba tiyambe ndi acheya kuti mwina abambo choyambire kwenikweni mungotipatsa chithunzithunzi kuti zimakhala motani mwina pa parish imeneyi ya Nambuma kwa abambo. Pa parish ino ya Nambuma bungwe limene lila abambo likugwira ntchito zawo siyana. Poyamba tena kuti tiwadziwitse anthu kuti tikanena kuti bungwe la abambo ndi chiyani. Bungwe la abambo limayambika pa level yonena kuti mnyamata wangolowa mbanja. Akangolowa mbanja amene iwajoina nawo bungwe limene lila abambo. Ndiye tikanena magawo a ntchito za abambo ndi ntchito zosiyana. Makamaka poyambirira kwenikweni ndi kulimbikitsa chitukuko cha papalishi. Kuti palishi yende bwino imadalira upangiri wa bungwe la abambo. Kenaka pali ntchito zosiyana ngati za chipembedzo zimene zimalimbikitsidwa ndi bungwe limene lila abambo, monga ngati kumatha kuchitika zinthu zosiyana, maliro, maukwati, zina ndi zina misonkhano yoteroyo. Zonsezi zimayendetsedwa ndi bungwe limeneli la abambo. Komanso timalimbikitsa kwambiri achinyamata athu kuti akhale ndi makhalidwe abwino, atsatire bwino ntchito zonse zosiyana zothandiza mpingo. Ndiyambe ndalekeza pamenepo. Chabwino timveko kwa amene aoneka kuti achinyamata kuti afotokozapo tacheya kuti bungwe limene la abambo makhala kuti ungofika kuti iwe wakwatira wachita ukwati watero ndotalo automatically inu muli patipati. Nizona zimene anena cheyawa munthu akafika level ti wafika mbambo wachoka pa chinyamata wafika pa mbambo umaseza udindo wambiri. Udindo umenewu monga ngati ku parishi umenewu khale chidwi kwambiri zochitika pa parishi uzirengapo gawo komanso zochitika ku miphakati uzikhalanso patsogolo chifukwa chakuti mbambo ndiye mutu wa zinthu zambiri. Kuphunzitsanso wana komanso azimayi mmene tinkakhalire pa parishi komanso midzi zimadalira mbambo. Olo ulimi kumene mbambo akatsogola china chichonse chimene bwino kusiyana ndi kutsogoza azimayi. Ndiye zimenezi zikutanthauza kuti mbambo ni ofunikira kwambiri olo pa dziko lino lapasi. Chabwino inu ndokwatira? Ine ndakwatira. Ndini mwana mmodzi. Chabwino inu mumachita zotani ngati kuti kuonetsera kuti inuyo mutumikira mpingo pa parish imene ya Nambuma ngati mzibambo? Ine choyamba nikuzena kuti nditumikira ndine chairman wa mphakati wa St Melezi. Choyamba adandidalira ngati kumphakati kwathu poona kuti adaona mochina chake mwa ine sindimadziwa kuti amandiganize kuti ngatuka chair koma poona luso langa ngati mbambo adatha kundipatsa udindo kuti nditumikire mphakati komanso ndithandizire parishi kuti ziyenda bwino. Koma zumatheka ndithu? Kwambiri zutheka kwambiri. Moti kumafika nthawi imene ndizise udindo wanga ndikukhulupirira kuti siambiri amene akhoza ndikambiza ipa ambiri adzandikambiza bwino ziko mwambiri. Chabwino mwina tipiteso kwa ena inunso muoneka achinyamata. Zonadi munalo na bungwe limene la abambo chifukwa choti muli ndevu chabe kapena zumakhala bwanji? Zonadi atsogoleri ine ndine mmodzi mwa gulu limene lila CMA pano pa parish pano ndipo ntchito zimene timagwira pano
mwaitsazo ngati kwa lero lino tili kuno kodzala chani kodi kodzala mitengo Yeah. mbali imodzi ya ntchito ya zibambo mu CMA imene timagwira ntchito zambiri papalishipa pali mwina kusesa kumene ukachecha nthawi ino ngati ya mvula ntchito zimene timagwira kochulukira kwambiri pali panopa ngati miyezi inoyi ntchito zake nziti ngati zimenezo ndithu mwakhamukatu chigulu lero kukodzala mitengo zoonadi adangulata tilengezera Sunday yapitayo alisa anayintundiri chidwi kuti no tsopano tikatani kuti tikabwezeretse chilengedwe komatu ukakhala nkhani ya mikumano timaona kuti amachuluka ndazimaya zibambo mmathawathawa kumiphakati simukumana ya chimene chakupangitsa nchani kuti mwina yokhamukira yonje kumabe kuno kwathu kuno sikwambiri kuti kuthawa zothawa zedi mwaitsazo nthawi zambiri azimayi amene amakhala ambiri papalishi ndi azibambo timakhala ochepa ndithu koma kwathu kuno amachuluka motani pachiwerengero amakhala ndi ambiri ndi mukhozaona ngati kuti ambiriwo ndi azimayi amakukhalitsa pamene koma azibambo na azimayi ndifosiyana ndithu azibambo timacheperako papalishi pachalichi polekeza ndi azimayi komano mmene mulili pa chiwerengero yanu papalishi imene yanambuma azibambo mumatuluka ndithu ochuluka timatuluka ochuluka monga mmene muonera muja anabwera muja ena pangasapita kwina koma timakhala ndithu anthu ambiri ndithu mtsogoleri chabwino nanga mapalishi ena mmene machitika zinthu mmene kumene kuthawathawa mungalangize muta amene amathawathawa makamaka kubongera thuli mapalishi ena ndinayo ndingowapempha kuti umodzi muli chani kodi muli mphamvu akati atsogoleri akati andeti ime tikambiraneko tisamathawe zimathandiza kulimbitsa gulu kapena kuti bungwe chabwino paja dzina lijemanda Emmanuel Misewa inu mumachita molimbikitsa motani kuti mwina achinyamata azikhala bwino ncholinga kutsogolo kuno amadza joina nawo bungwe limene la bambo azapeza kuti ichi zinthu ayendetsa mwadongosolo amene batimalimbikitsa poyamba uwasonkhanitsa kuti akhale pamodzi kenaka kumafotokozera kuti mukapanga izi muthandizidwa mukapanga izi simuthandizidwa nanga ngati kupalishi mwinanso kumphakati mmene muchokera mumaonetsetsa kuti mwayika njira zotani kuti azibambo azituluka kokwanira kutakhala kumphakati kuti azibambo azituluka mokwanira poyambirira timamba kucheza nawo kenaka ngati aliwo otsata bwino athu ulowa tipitenso kwa ena mwina ino tinakuvani makambapo zoti ndinacheya Divine Mercy kupachimana tipa chani pa dowa dinale kuti mufike mmene zimakhala bwanji litangofika bungwe limene la Divine Mercy oyambira amene adasankha ndineyo ndi ataona ntchito zanga mmene ndikupangira tinafikitsana kuti mpaka ku dinale level ndisankhidwenso ngati chair inu ndokuti nzotheka ndi munthu wa bambo kumatumikira ndithu mu mpingo mabungwe yosiyanasiyana osati mwangopita cheche ndizoona ndizotheka chitsanzo chake ndineyo chifukwa kuchoka pamene popo ndikuti panopa ndingadine kuti ndasankhidwanso ngati chair wachipembedzo papalishi level kuno kuna mbuma kusonyeza kuti bambo ndikutheka ndithu kutumikira bwinobwino mabungwe osiyanasiyana usangotengera bungwe limodzi ndithu nanga jana amati hayi ndimakhala busy zimene zofunika azimayi zimene zijaze sikuti ndi choncho pofunika kuti anthu amene wati zikhala pasi kuwaunikira kuwafotokozera ubwino okhala mabungwe osiyanasiyana komanso ndi matumikira ku mpingo tibwerekonso kwa inu awa mwina ku mpingo mutifotokozere kuti mumatumikira mbali ziti ndi ziti popatula kukhala membala chabe ndinatero kuti ndine membala koma umembala umenewo ndimathanso kutumikira munjira zosiyanasiyana maka kumbali ya onera kuti ndine mbambo ndimenerabe kugwira ntchito zosiyanasiyana mwava mmene tunenera kuti ndine bambo amakhala ntchito zambiri maka kusamalira ngati ntchito zakumphakati ngati kutchalichi timenera nduti tikhale azitsogoleri omauza anthu kuti mpingo umenda chonchi ndipo chikhristu chimenda chonchi komanso phatikiza aponso ndikuti olo kumudzi ngati tsano mbanja bamboso nduti ali udindo waukulu wothandiza mbanja muja kuti banja limenda chonchi wauza ana kuti ana inu kukhala timarele chikhalidwe timafunika muzitere muona kuti nzofunika zotani kuti munthu wa bambo azikhala otumikira mwina akamatumikira ku mpingo zomwezonso azichita ku banja lake asamangooneka wabwino ku mpingo wokha ndimakhulupirira kuti munthu umoyo ndikuti ndi thupi komanso ndi mzimu ndi zonse zimenerabe ziziyendera pamodzi za thupi komanso za uzimu
Chabwino tathokoza. Zikomo. Chabwino kupitirira ndi program yathu imene ya abambo mpingo pano pa Radio Anafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Acheya. Kodi azibambo mmangotumikira mbali yokhayi kapena ku mpingo mumatumikira so mbali ziti ndizi? Ineyo kupatula ngati cheya wa abambo parish level ndineso kwaya master wa kwaya folo Christ the King kwaya folo imene ndiyo ndi azibambo okaoka. Ineyo ngati cheya nachiona chinthu cha mtengo wapatali nditakhalakhala ndadzaganiza kuti kodi panopa kuti tipitirize kuonetsa khalidwe labwino la abambo china chimene tingatopanga njira ina titani. Ndiye ndadzaganiza titayitanitsa azibambo onse akufuna kwabwino tinayambitsa kwaya imeneyi Christ the King kwaya folo imene ndi azibambo okaoka. Kwaya imeneyi yakhala ndithu pano patakwanitsa zaka 5 tikuyimba kwaya imeneyi ndipo tayendako maparishi osiyanasiyana. Tapitako ku Chilinde takayimba, tapitako kumponera takayimba kumeneko ndi malo ena osiyanasiyana amene takhala kupita kukalimbikitsanso azibambo anzathu kunena kuti ife ngati abambo tiliso ndi magawo osiyanasiyana mu mpingo. Gawo lina lalikulu ndi limeneli kukhala membala wa kwaya ya abambo okaoka kwathandizira anthu ambiri, abambo ambiri ozungulira kuno ku Nambuma parishi kumakhala ndi makhalidwe abwino osiyanasiyana chifukwa kupatula kuimba kokhako tikakumana timakhalanso kukambirana za makhalidwe abwino monga a mbanja amene tingamasamalire mabanja athu nanga chabwino mu mpingo tingalimbikitse bwanji ntchito za mu mpingo. Zimenezi ndi magawo amodzi amene timakhala tikukambirana tikakumana kukwaya kumeneku. Kotero kuti kwa ineyo ngati cheya wa Nambuma bungwe la abambo ndachionanso chinthu chopambananso kwambiri kusankhidwanso ngati muyimbitsi kwaya master wa kwaya imeneyi ya abambo. Kotero kuti kwa ine ndachitenga kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali ndi madalitso akulu kwambiri kwa ine ndidasenza maudindo ofunikira kwambiri amene andipangitsa kuthandizira abambo ambiri kusintha makhalidwe yawo akale oyipa ndi kumatsata makhalidwe abwino osamalira mabanja awo ndi anzawo. Iwone kuti kwaya imeneyi tu ndi akale pakana 5 years chisisi chinagona pati kuti mupeze kuti kwaya imeneyi yamangika ndithu. Chisisi chachikulu chimene chidapangisa kuti kwaya imeneyi imangike poyambirirako zidali ngati kuti zinthu zopanda pake anthu ambiri adalibe chidwi koma ataona ndi mmene tinadzambira kayimbidwe kathu kabwino kaluso kamakono kotero kuti maparishi amene ndatchula amene tidakayenda kowa atha kundithira ndemanga ngati kuchilindeko titakayimba kumeneko tinapangitsanso kumeneko kunena kuti iyi adatipatsanso chilimbikitsoko basi. Kumponera nthawi imeneyo kumponera kunali kwaya unena kuti anangoyamba kumene koma chifukwa chakupita kwathu kumeneko kosana kaonanso luso lina la mmene ife linapangira ndi pa chifukwa cha luso lathu pakayimbidwe ndi chifukwa chake kuyambira chaka chimene chocho ndangoyiwala pang'ono koma panopa ndi zaka 5 zadutsa tikuyimba kwaya imeneyiyo ndipo panopa ikupitira patsogolo ndithu kusiyanaso ndi kalelo chifukwa cha luso lathu pakayimbidwe komanso mgwirizano wathu mugulu lathulo timalimbikitsana ndipo pamene pali cholakwika timaweruzana ndi kumapatsananso malangizo abwino kotero kuti panopa tilipo mamembala oposera 30 chakuti azibambo okhaokha. Mwachulukamo ndikuti azibambo akutumikira tu kuno mpingo kwambiri kwake kotero kuti Nambuma parishi yonse ndi kwaya yokhayo imene ili ya abambo kumbali ya makwaya kotero kuti ngati Nambuma parishi tikupereka chitsanzo chopambana zedi ngati pa parishi level kukhala ndi kwaya ya abambo okhaokha. Ndi mudziimbirako tu nyimbo nyimbo imeneyoyo timba ndithu. Wafuna timve tsopano nyimbo kuti nyimbo imene ya kwaya ya abambo kuchokera ku Nambuma ikhale motani Christ the King kwaya 4 mojotengera tu gitara. Nzona adi tatengera gitara ndicho linga choti faku tikakhala pabungwe pathupo tidayamba kakwaya kathu ka zibambo kokha kwaya imene timagwiritsa ntchito gitara ndithu. Chabwino 10 tivere nyimbo imene timba nyimbo namba 56 ndidzagwira ntchito leloli.
Mulungu wanga ifunitsa kukhala bwenzi la Mulungu wanga ndikuchita kufuna kwake kwa Mulungu wanga ambuye ndinutu chitsime ambuye ndinutu chitsime cha madzi ya moyo ambuye ndinutu chitsime ambuye ndinutu chitsime cha madzi ya moyo ine kalelo ndiyanjana ndi Mulungu wanga ndivomela usaveneka sa Mulungu wanga anthu ena angalekane ndi Mulungu wanga ine ndimvera mawu onse a Mulungu wanga ambuye ndinutu chitsime ambuye ndinutu chitsime cha madzi ya moyo ambuye ndinutu chitsime ambuye ndinutu chitsime cha madzi ya moyo. Chabwino kuimba kumeneko kwa Christ the King kwaya 4 kuchokera ndithu ku Nambuma Parish. Azibambo mwaimba ndithu bwino mokoma gitala tu malivo kukomata. Ndimalimva kukoma kwambiri. Ndithu imanisangalatsa ndikamayimba. Ino chidwi icho kuyamba kuimba gitala munachipezera kuti fayena timamva uyayi kuno ku chechi ena kuti poyamba ndiye kuti ndinkayimba kwaya ndikuimba kwaya choncho ndimasitiraso abambo anga ena akeso ang'ono amene ankayimba nthawi iyo kalekale ndiye anandiphunzitsa kwa tsiku limodzi koma kwina konseko ndinapitiriza ndekha chifukwa cha chidwi chifukwa choti imandisangalatsa ndithu ndiye kwakukulu ndinapitiriza kuimba kwanga mukwaya. Chabwino acheya mwina akumbutseni kuti nyimbo imene mmayimba nyimbo anji? Nyimbo imene timayimba nyimbo namba 56 imene imatanthauza kunena kuti ine ngati Mkhristu inenso ngati mdindo wa bunge la abambo ndidzagwira ntchito imeneyi mosaopa komanso ndidzagwira ntchito imeneyi mwautoto moyo. Ndiye nyimbo imeneyi ikutanthauza zambiri koma makamaka ikutikumbutsa ikutanthauza kuti ine ngati Mkhristu ndidzagwira ntchito leloli ndi Mulungu wanga ndipo ndidzayenda pamaso pake pa Mulunguyo. Choncho poyenda pamaso pa Mulungu ndidzatha kuchita zinthu zolungama pamaso pa Mulungu ndi pamaso pa anzanga onse. Nanga ino mbali ina kupatula kuti ndinu member wa semwe mumachita motani? Monga mujananenera kuti ine Simeon Bonongwe kupatula di kumbali ya semwa nionena kuti paliso utumiki wokhudzana ndi uphunzitsi umeneyo ndimaphunzitsa ana atili tonse pano pa parish. Muli mubungwe la PMS? Mautumika apa kuno ku Malawi? Zona ndithu. Mumachita motani ntchito imeneyi? Mumatumikira wiki ndi wiki kapena mulipo nokha kapena mumachita motani? Tilipo angapo ndithu ndipo timakoza tsiku limodzi pa Sabata monga kuno kwathu daika loweruka 8 kaloko ndi pamene anadauza kuti adzifika malo amene timaphunzitsira ndipo ntchito imene tikugwira mthumwa ukadaulo ifwa ana akuphunzitsidwa bwino kuti adziwe Chikhristu mmene chiyenera kuyendera. Inu ndi amene mukukongola Akhristu amawo? Kwambiri ndithu ndiponso ndi zinthu zoti zofunikira kwambiri ifukwa kuti ana adziwe Chikhristu zimenera aphunzitsidwemo ukadaulo monga amene timayipangira ifeyo. Ndithu ifwa ngesa ana amangokhala kuti kumakomo kuja amangokuti abadwa paja za Chikhristu yeneyene sayidziwa kuti zimayenda bwanji. Nde ntchito imeneyi ili manja mwa ifeyo kuti tidzaphunzitsa naja kuti Chikhristu chimayenda choncho komanso ulemu pakhomo ifwa sizingokamba za kutchali chikoka komanso timaphunzitsa amene angatumikire makolo awo.
komatu zimakhala zopatsa chidwi zibambo akamafotokoza yonse chifukwa timaona kuti anthu amati ana amavuta zimafunika azimayi timaona ngati kumasukulu weza kumaprimary amakondoyika aphunzitsa achikazi pamene kumpingo inu mumalimbana nawo motani ana amene kuti mwina aongoke ana amenewa ndi kuti nkhani ikulu ndikuti timagona papemphero ana aja tili ndi mabuku amene timaphunzitsira ndipo timawerenga kumawauza malamulo 10 a Mulungu kuti usabe chitiko satani chichonsecho timatani timafolo ndi amadziwa kuti nikapanga ichi ndikuti ndichimwa ndi amasiya zinthu ngati zimene zichazo chabwino tathokoza sikomo timaonanso kuti bungwe limene la semwe azibambo makamakakumana mumatha kumakambirana ziwiri zitatu zakunyumba mumakambirana zotani moyo wakunyumba apart from kuti mwachoka ku chechi kunyumba kuti moyo mwina kumakhala wabwino mumakambirana zotani Emmanuel Misewa kuchokera St. Joseph Mpakati tikachoka pa bungwelo upita ku nyumba timakaphunzitsa ana pamodzi ndi amayi kuti muzikhala olongosoka kuti konse kumene muzikayenda anthu azikudalirani kuti achoka khomo la ulemu. Chabwino mukamati azikhala olongosoka mutanthauza chani nkhani yo mwina ya madzi kusamba kapena kuchitika motani? Kuwaphunzitsa chikhalidwe ndi kuwauza kuti azikhala wasimati. Chabwino tathokoza. Inu mufotokoze bwanji pa nkhani ngati zimenezi zimene mumaphunzitsana kapena kuphunzira kubungwe limene la semwe? Kusemo timaphunzira be zambiri makamaka zanganenapo kale kuti kakhalidwe ka munthu amene ali musemo kapena Khristu. Usemo ndi Khristu amene semwe ndi Khristu ndi pachimake penepene ife ndizili ngati mbali imodzi ya phunzitsi. Anthu ena azitenga chitsanzo cha ife. Ndi ziti zimene mumaphunzitsa kwa anthu ena? Zimene timaphunzitsa kwa anthu ndi monga anenapo kale azanga kuti makhalidwe abwino ndi chokhacho chimene chili chiphunzitsi chabwino kwa anthu ena. Usiyana somena kulankhula ndi kuchita zosiyana koma makhalidwe ako munthu uzilangiza kwa anthu. Muone kuti mumachita bibida akumwako ndi timamwako ndithu simumachita nkhaza kunyumba kupeza kuti kathumba kanapezeka na pake kachimanga nkwagulitsa nkukamwera asi choncho mwako timamwako ndithu koma timadziwa pole malire athu timadziwa. Ana muri savutika mukati mwapo? Savutika mawa akaphala mamwa ndithu ngakhale nyengo ino yovulira zakudya koma akaphala kamapezeka masana amadya amapita kusukulu amasamba chani moyo ngati wapabanja ndithu kuti iyayi zotithandiza CMA kuti tikhale anthu olongosoka mabanja. Chabwino tathokoza. Zikomo. Chabwino tikatero ndi kuti tafika kumapeto ndithu kwa program imeneyi ya abambo mumpingo pano pa radio anafe kuzamitsa chikondi pakati pathu pamene ndithu ndinakutengerani kuna mbuma ndipo timacheza ndi abambo ochokera ndithu pamene pana mbuma parish apo ndithu mamembala ena amene ali mu Christ the King kwaya 4 ndi nyimbo zawo. Ndi mwina pamene tikutseka program yathu imene ya bambo mpingo ndithu tamvapo zinthu zambiri komanso mwatiphunzitsa apa bambo tithokoza kuti tinacheza ndithu limodzi pa zinthu ziwiri zitatu mwina tingokumbutsana maina aja pamene tikutseka program koma tikamatseka program mwina mutimalizire kusonka nyimbo nanga tingotuluka chabe ngaka. Chabwino tikumbutseni dzina lijeti amendoko. Dzina langa ndi Yohane Luciano, chair wa St. Joseph Mpakati, membala wa bungwe la abambo pana mbuma parish. Emmanuel Misewa ujogera ku Mpakati wa St. Joseph. Frankie Fanta ujogera ku Mpakati wa St. Andrew Kagwa. Flavius Kafafa wapa mpando bungwe la abambo na mbuma parish level. Simeon Bonongwe, chair wa St. Joseph. Victor Biasoni kuchokera ku Andrew Kagwa Mpakati pano na mbuma parish, chair wa chipembedzo parish level, chair wa doa dinale ku Divine Mercy komanso amene ndimayimba gitala. Chabwino ndithokoze omvera kuti munali pamenepo ndithu koma ndikusireni nyimbo imene aime abambo amenewa amene timacheza nawo ndithu pa tsiku la lero. Ine langa dzina ndi Eric Norman Nkwaila, tiyeni ndithu tipitire kumvera radio anafe. Chito sa molongo
pamaiko pose ntchito za Mulungu tamandani mbuye tamandani mbuye kulitsani iye tamandani mbuye tamandani mbuye kulitsani iye nibantawi zose